Ég held að hvorum okkar þetta það í hug að fjármálaráðherra hafi neitt með þetta mál að gera. Nei, nei. Það eitthvað fólk í kringum hann sem að Nei, en það auðvitað vakna spurningin hvort að hann bara almennt vanhæfur til þess að gegna sínu embætti. Já, það svo. Þegar hans ættingar eða þannig hlut og hann getur ekki, hann getur ekki bitið á jaxlinn, barið í borðið og sagt bankasýslunni að ganga til verka. Já, það hlaupið úr einu í annað, það er svona, það er farið undan í flæmingi, en fjármálaráðherra virðist ætla að reyna að humma þetta mál fram af sér. Hann má auðvitað ekki gera það, en hérna, sko, Landsbankinn mjög verðmæt eign og ég hefur verið það en við vitum að fjármálastofnun fjármálafyrirtæki það ekkert fjármálafyrirtæki sem þolir það að trúverðuleikinn að trausti til hennar hverfi eða rýrni nákvæmlega það var að ég lata það sem ég ætla að fara að tala um inn í og það einmitt þetta þess vegna það sko mikið hagsmunamál ekki fyrir ríki sem eiganda og fyrir bara fjármálakerfið í heildsinni að það ríki traust á þessari mikilvægu stofnun í íslensku fjármálakerfi. Og það ríkir ekki vegna þess að sko yfirlýsingar bankastjórans, þær rekast hver á aðra. Það er ekki hægt að draga aðra áldum, en á einhverjum tíupunkti hann verið að segja ósátt. Við vitum ekkert sko er þetta endanleg útgáfa? Er þetta endanleg útgáfa? Ríkisútvarpið lendir nú í vandræðum með það að vera send út þætti sem voru ekki endanlegri útgáfu fyrir þessari viku. Er afstaða Landsbankans, svo síðasta sem kom af vörum bankastjórans, er þetta hinn endanlega útgáfa? Eða kemur önnur útgáfa á morgun?